Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bismillahi wa rahmani wa bi rahimi daimil isani falhamdulillahil qadimil awali alahiril bagi bila tahawli summa salatu wa salamu sarmada ala nabiyil khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man nabi sabila dinil hakim khairam dati wa ba'du falam bi wujudul marifat wajibinillahi isrina syifa Allahu mawjudu laqadimun baki muhaliful lil halaki bil iklaki wa qaimun gani wa wahidun wahad qadirun muridun alimun bi kulli sami unil basiru walam takalimu lahu sifatun sab'atun tatalimu taqutatun iradatun sam'u basar hayatunil ilmu kalamun istamar Wada'idun bifadlihi wa adlihi dar kulli mungkinin kafilihi arsala anbiya dawil fatana bisidki wa tablighi wal amanat Wada'idun fihakihi min aradi binggairi nafsin ka hafifil maradi Ismatuhum kasairil malaikat wajibatun wa fadolun malaikat wal mustahilun ditukul lil wajibi fafadli hamsina li hukmin wajibi Tafsilu hamsatin wa isrina lazim kula mukallafin fahakin waktanim Adamu Idrisu Nuhun Utuma Salih wa Ibrahimu kulla mutaba Lutun wa Ismailu Isakun kata Yaqubu Yusufu wa Ayubu tata Suaibu Harunu wa Musa wal Yasa Tulkifli Dawudu Sulaimanu taba Ilyasu Yunusu Zakaria Yahya Isa wa Taha Timun Dakaya alaihimu salatu wassalamu wa alihim matamatil ayamu wal malakul ladhi bila abi wa la akala surba wala nama lahum tafsilu asri minhumul jibrilu mikalu israilu mungkar nangkiru wa rakibun wa kata atitun malikun wa ridwanu tata Arba'atun min kutubin nasiluha Tauratu Musa bil huda tansiluha Zaburu Dauda wa Injilu ala Isa wa Furqanu ala Irmala wa Suhuful Halili wal Kalimi Fiya kalamna kamil alimi Wa kullu ma ata bihi rasulu Fahakut taslimu wal qabulu Imanu nabi yaumil akhiril wajab wa kulli ma kana bihi minal ajab khatimatun fi dzikri bakil wajibi mimma ala mukallafin min wajibi Nabiyuna Muhammadun qad ursila lil alamina rahmatan wa fudila Abu Abdullahi Abdul Muttalib wa Asimun Abdil Manafiyan tasib wa ummuhu Aminatul Zuriyat fa ummuhu Mariyatul Qibtiyat Mauliduhu bima katal amina wafatuhu bitaibatal madinah Ata maqabla wahi arba'ina wa ummu Qad jawaza sitina wa sab'atun awlatuhu faminhumu salasatun minatuku ritufahu Qasim wa Abdullahi wa huwa tayyibu wa tahirun bidaini yulaqabu Atahu Ibrahimu min suriyat fa ummuhu Mariyatul Qibtiyat wa ghairu Ibrahimu min Khadijah Sitatun fawad bihim walijat wa arba'un minal Inasi tutkaru ridwanu rabbi lil jami' yutkaru Fatimatu Zahra ubaluha li wabnahu masibtani fatluhum jali wa Zainabun wa ba'daha Ruqayyah wa umul kusumin zakat radiyat andis inis watin wa fatul mustafa huyin nafat karena nabi al-muqtafa Aisyatun wa Haftatun wa Saudah Safiyatun Maimunatun wa Ramlah Hindun wa Zainabun Kata Juwairiyah lil mu'minina ummahatul madiyah Hamzatun ammuhu wa Abbasun kata Amaduhu Safiyatun tatu tita wa qabla hijratin nabiyil isra mimma katan nikutin yudra fada isra'in urujun sama hatara nabiyyu rabbal kalama gairi kaifin wa nisarin aftara alayam sanbata hamsina fara wa balago tabil isra'i wa fardu hamzatin bilam tirai qad faza sitikun bitasdikin lahu wa bil uruji sidku wa fa'alahu wa hadihi akitatul awai
mutasara walil awami salatun yasara andi mutilka amatul marzuki yan tamil sotikil mastuki alhamdulillahi wa salama ala nabil khairi man qad alama wa alihi wa wal ali wasabi wa kulli mursiti wa kulli man fi khairin hadin yaktati wa as'alul karima ila sol amal wa naf'akul liman biha qastangol abiyatuha mazu fi'atin cumali tariha lihayyun kuzin cumali samaituha aki tatal awami min wajibin fitini bitamami